Damdamag ni Berto, programa pakidarunan, ilipas kasama kinibugod kayo alumar, inintero ang ginyan, ken unay di balas yung tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag, winupas mo samak, diri sumbat diri agtuturay, kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Huwebes kakailan, 23 apo ti mabilang, iti bulan ti Marso 2023, idanon ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dere apo ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para iti panakaidanon na po di damdamag, nga amumi apo nga adda ti pakasiknan tay amin na sa kapada, tampog iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Okay, di rin sa gana tayo apo ngayon tayo idikal man na inarami da po ti hearing ti Ethics Committee sikna na po kada ito saan nga pa nagparang ni Representative Arnulfo Arnie Teves. So ti Ethics Committee apo intuyang na po inimpataw natin na mapulo nga aldaw nga suspension iti diputado gagayem keng kamsat. Iti sabali nga bangir Presidente Marcos, gut-gutigutan na ni Congressman Teves nga agawid din dito pagilya na Pilipinas. Ken para ka dito mangisursuro, ada dito grupo apo digiti mangisursuro nga manggut-gutigot iti biyang ti Department of Education nga mang-hire ti agarop 30,000 ang mangisursuro. Ngamin, adu digiti reklamo na apo digiti mangisursuro. Nakaadu kanu nga trabaho da, malaksid apo iti panangisuro da kadigitay agad-adal. Iti sabali nga bangir, deti limned apo nga MT Princess Empress, ada ang kano ti butbot nga 20 ket talo, isumit lang nga limned gagiyem kay kamsat, 30 nga Pinoy, naapektaran na po iti panakarpog ti may nga pasdek EJ Qatar, ni dati nga Defense Minister nga itaapo ket Presidential Legal Counsel gagiyem kay kamsat Juan Ponce Enrile, kalikagom na apo nga maawanen iti biyang ti konstitusyon wenno pamunganayan linteg ti pannakaipawil nga addaan ti pagilyante nga Pilipinas iti nuclear weapon. So kaya tasawen ni Enrile nga dati nga Defense Minister kasapulan ti pagilyante nga Pilipinas ti nuclear weapon gagayem kay kamsat nuclear power plant medyo nagdidebat yan da pa abo hampay nga nagbalegi nuclear weapon pay nga ta gagayem ken kamsat pagsasaritaan teto detoy kakabsat ken gagayem mainaga po kadto nga kalikagom ni dati nga Defense Minister Juan Ponce Enrile. Ken padaanan nyo, gaputan ng ruginapoy di rabi ti Ramadan, makain naman teto apo ti maysang Islam lecturer, gagiyem kay kabsat, ni Hadja Mariam Araceo, nga dating lecturer, Islam lecturer apo sa ala dito pagilya na Pilipinas, napnapan pa yan apo ije balasyo taaw, gagiyem kay kabsat. Pagsasaritaan tayo apo, ti may panggep ti Ramadan, ana digitay saan, nga mabalin, nga aramiden, ana digitay mabalin nga aramiden, digiti kakabsat tayo, nga Muslim, bayat ti panahangilin ti Ramadan. Dagitoy, ken sab sa balipay, tampok para di may isang oras ngayong kampanangidanon ni programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Okay, insigida po, makain naman tayo. Iti dati nga gundaway ni Ma'am Haja Mariam Araceo. May isang Islam lecturer. Pagsasalitaan tayo po, may panggep iti Ramadan. Gagiyim kay Absat. Magandang hapon po, Ma'am Mariam, Haja Mariam Arceo. Kayo po'y live dito sa ating palatuntunang Damdamag ni Berto mula po sa ENR Online ng Facebook. Facebook. So, Ma'am, ano po yung mga do's and don'ts, yung mga pwede at hindi pwedeng gawin sa pag-obserba po ng Ramadan, Ma'am Mariam? Yeah, good afternoon sa inyong lahat. Alhamdulillah, maraming salamat sa iyong tanong. Bismillahirrahmanirrahim. Ang mga pinagbabawal, syempre ang obligasyon ng fasting, kailangan hindi ito maipagpaliban ng sinuman sa mga Muslim dahil ito'y isang obligasyon, okay? May mga dahilan na may excuse sila na hindi mag-fasting. Katulad halimbawa ng masyadong matanda na hindi na makakayanan ang kanilang fasting, or yung mga syempre may menstruation na babae hindi pwedeng mag-fasting, at ang mga mayroon ding pagkakataon na may excuse na hindi mag-fasting ang alam mo yon, yung may sickness na hindi na mag-cure, or yung temporary sickness na excuse sila na hindi isagawa sa Ramadan and they can make it up pag sila'y gumaling after Ramadan. Subalit, yung hindi na mag-cure na karamdaman, hindi na sila magfa-fasting at all. Ang mga matatanda, hindi na rin magfa-fasting at all. Pero meron silang kailangang isagawa habang hindi nagagawa ang fasting sa araw-araw during Ramadan. Kasi buong isang buwan ang aming fasting. Okay? Meron silang dapat bayaran na fidya. Okay, every day na hindi nagfa-fasting, yung mga hindi na talaga pwedeng mag-fasting, araw-araw ng fasting ng Ramadan, sa halip na sila'y mag-fasting, magbibigay sila sa mga mahihirap na Muslim ng isang mud of yung bang dalawang handful of the staple food in the country na ibibigay sa mahirap every day. Ngayon, ano yung bawal na gawin pag nagfa-fasting sa araw? Halimbawa, syempre, ang fasting sa araw lang. Hindi ka pwedeng magkumain ng anything, kaya hindi pwedeng pasukan ng any solid or liquid ang material, ang kanyang part of the head, halimbawa sa ilong, sa tenga, sa bibig. At lahat ng open inlet, yung ating open cavity sa body, sa front at sa back ng ating private parts, okay, hindi allowed pasukan ng anumang solid or liquid. Kaya dapat maging maingat ang mga magfa-fasting, hindi po pwedeng magkaroon ng pagtatalik sa araw. Halimbawa, hindi pwedeng magkaroon ng masturbation. It is haram, first of all, at hindi nakaka-break ng fasting ang nagkakaroon ng release ng semen o yung nagiging baby, alam mo na. At hindi rin allowed na halimbawa ang isang tao naman ay nagkaroon ng insanity kahit one moment lang, yung nabaliw, even for one moment,
yung fasting niya nabe-break. Okay? Mhm. May excuse din na hindi mag-fasting ang nagdadalang tao, yung buntis, yung may baby sa sinapupunan niya, at yung breastfeeding. Temporary yon na hindi siya magfa-fasting during Ramadan if they are breastfeeding or may dinadalang baby sa sinapupunan, buntis, mayroon silang excuse na hindi mag-fasting and they can make it up after Ramadan pag sila ay ready na mag-fasting. The whole year, they have the chance to do it. Anyway, sa sino man na hindi pwedeng mag-fasting temporarily because of that, because of pregnancy or breastfeeding, kung ang kanilang kinatatakutan ay hindi maging healthy ang baby lang, okay? Meron din silang kailangan bukod sa pagmi-makeup after Ramadan, may fidya din silang gagawin na babayaran every day, okay? Bukod sa pagmi-makeup after Ramadan. Ang ganun din ang pregnant. Ang pregnant and breastfeeding, kung ang kinatatakutan nila ay ma-harm ang baby, hindi maging healthy dahil hindi sila kumakain, meron silang babayaran na fidya daily. Yung katulad din na sinabi ko, yung handful, 2 handful ng staple food of the country every day. But kung ang kinatatakutan niya ay para sa sarili niya, na ma-harm ang sarili niya kung hindi siya kakain dahil may baby siya sa sinapupunan at nagpapadede, ito naman ay wala siyang kailangang bayadan na fidya, ang kailangan lang niyang gawin ay mag-make up after Ramadan. Okay? So, kailangan din sa bawat nagfa-fasting ay hindi lang fasting sa pagkain, kailangan fasting sa lahat ng mga masasamang gawain. Yung dila dapat ay nakatahimik lang kung walang sasabihin na maganda. At kung siya ay magsasalita ng masama o makakasakit ng kanyang kapwa, iwasan yon. Dahil ang lahat ng kasalanan na ginagawa during Ramadan, ng month ng Ramadan, this is the goodness, this is the month of goodness, ay mas malaki ang kaparusahan sa kasalanan na ginagawa during Ramadan kaysa ito ay nagawa ng hindi Ramadan month. Okay? So, kailangan ng mga tao, ng mga Muslim ay laging umaalaala sa Allah, nagpupuri sa Allah, nagpupuri sa mahal naming mga propeta. Yan ang good deeds na magagawa ng dila. Nagdidikr, okay, at nagsasala alan nabi. Subalit, ang masamang aksyon ng katawan at masamang gawain na nakaugalian ng mga taong makasalanan na kahit sila'y mga Muslim, okay, they will be sinful at ang kasalanan na to na ginagawa, sabi ko nga, sa Ramadan ay mas malaki ang kaparusahan kaysa ginawa ito sa normal days na hindi Ramadan. Okay. Okay? Ma'am, so ibig po sabihin yung mga violators po, yung mga nakakagawa po ng hindi kaaya-aya or violations po sa ruling sa observance of Ramadan, is there any committee na magbibigay ng kaparusahan sa mga kapatid na Muslim kung ganun man? No, not actually. Okay? Ang Allah, ang lumikha, ang magbibigay ng kaparusahan. At alam mo naman na ang Diyos na lumikha sa ating lahat, ang nakakakita at nakakaalam ng lahat nating gawain. Kahit yung nasa puso mo lang, alam ng Diyos. Yung naiisip mo lang, alam ng Diyos. At ang lahat ng aksyon na nagagawa natin, kita ng tao o hindi kita ng tao, hindi matatakasan ng sino man na Muslim ang kasalanan kanyang nasa isip, nasa puso at nasa aksyon na kanyang ginagawa, hindi yun maitatago sa lumikha sa atin. Siya ang makapangyarihan, siya ang nagmamay-ari ng lahat, siya ang lumikha sa ating lahat, at yun ay hindi maililihin. Lahat ng masamang gawain, hindi natin matatakasan ang kaparusahan ng Allah. Subalit, laging ang Muslim o ang believer, alam ba ng lahat kung anong ibig sabihin ng Muslim? Pag sinabing Muslim, ito yung mga taong sumasamba sa tunay na Diyos, ang lumilikha, ang makapangyarihan na walang simula at nagmamay-ari ng lahat. Ang Diyos na lumikha sa atin, walang simula, walang katapusan, hindi na i-imagine
dahil hindi siya nakikita. Dahil ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran al-Karim, "Laysa kamithlihi shay' wa huwa sami'ul basir." Pag sinabing Allah ay laysa kamithlihi shay', siya ay walang katulad sino man, hindi siya maihahambing o maihahalin tulad kanino man sa kanyang mga nilikha, at siya ay may kapangyarihan o katangian na marinig at makita ang lahat ng kanyang nilikha, na hindi gumagamit ng tenga as an instrument at hindi gumagamit ng mata. Dahil ito ay mga creations. Ang nakikita ng Allah at naririnig ng Allah ay walang anong tawag dito? Anong tawag dito? Hindi maililihim. Hindi may It is tatago. known to God. Walang limitasyon ang nakikita ng Diyos. Kita niya lahat, believer at non-believer. So pag sinabing Muslim, ito yung mga tao na sumasamba sa tunay na Diyos, at hindi ito nangangahulugan na isang tribo ng mga Muslim, Maranao, Maguindanao, Busayaf, whatever, Bin Laden, whatever you call that. And we are not really, of course, people has to understand that we are not terrorists. Okay, You know, okay, alam mo okay. naman there is a Yes. stereotype among the people na dahil matatapang ang mga Muslim, sadya namang dapat may tapang, subalit ang tapang ng isang Muslim para lang sa paninindigan na manatiling Muslim, para lang sa pagtatanggol sa sarili at sa mga Muslim, pero hindi kami allowed at maaaring mawala sa pagka-Muslim ang sino mang nananakit ng hindi makatarungan at naniniwala siya dito na ito ay ipinag-utos ng Allah, na ito ay tinatanggap ng Allah. Although alam namin na ang believer ay ang mga Muslim ng tunay na Diyos. Yan ang ibig sabihin ng Muslim. Ang ibig sabihin ng Muslim ay believer. Kaya kahit sabihin ng isang taong I believe in God, kung ang sinasamba niya ay isang tao, bagay, hayop, lugar, ribulto, litrato, alam naman natin lahat na lahat yan ay creations, mga nilikha lamang. Kaya nga natin nalalaman na may Diyos. Kaya natin nalalaman na may lumilikha at creator ng lahat dahil sa mga creations, di ba? Okay. Dahil tayong mga creations, ang mga katibayan na may Diyos na lumilikha. Dahil hindi nga siya nakikita, wala siyang katulad, Yes, wala siyang pangangailangan, wala siyang simula at wala siyang kamatayan. Hindi siya isang katawan na katulad ng nilikha niya. Dahil sinabi niya na wala siyang katulad. So hindi mo pwedeng makita ang Diyos, subalit hindi mo pagdududahan kung may Diyos ba o wala. Dahil lahat ng creation, simula sa pinakamaliit na alikabok hanggang sa pinakamalaking nilikha ng Diyos. At tinan mo, ang kalawakan, ang mundo, it's so big. Meron kaming tinatawag na throne, yung al-arsh, at yan ay nasa ibabaw ng paraiso, nasa itaas ng paraiso. Actually, mas malaki ito sa paraiso dahil ang throne ay part of it ay kisame ng paraiso, ceiling ng paradise. So, the throne is bigger and the biggest and the largest creation of God, and it is one of the great proof that God is the greatest. Allahu Akbar. Yan ang ibig sabihin ng Allahu Akbar. God is the greatest. Okay. So, ma'am, pwede po okay. malaman yung pong fasting, yung fasting kasi yung mga pictures kasi nakikita ko may mga bata, may may edad po ba na pag-uumpisa ng kanilang pagpapasting, Ma'am Mariam? Yes. Actually, ang mga bata na nakakaintindi na, okay, nakakaunawa na, hindi sila obligated na mag-fasting pag sila'y hindi pa naging dalaga at binata. Kumbaga, hindi pa sila naging pubescent. Pag hindi pa nag-menstruation ang girls at hindi nagkaroon ng ejaculation ang boys and girls, o ang maximum hindi pa nakarating sa 15 lunar months, lunar years old, pag hindi pa nakarating sa 15 taon by the moon, hindi pa sila obligated mag-fasting. Okay. Ang obligated mag-fasting ay ang mga we call as accountable people. Yung mga Muslim na nag-reach na ng puberty, may sound mind, okay, dapat may sound mind. Hindi mo pagfa-fastingin ang baliw, syempre. At
yan ang mga obligadong mag-fasting. Subalit ang mga bata, pagdating ng edad na pwede mo nang tanungin, na gagamit na sila ng talino, halimbawa, hindi sila sickly, tapos ay marunong na silang sumagot ng mga katanungan na may talino. Siyempre, usual ang mga bata, maliit pa, nakakaintindi pag sinabing, what is your name, how old are you, maaari niyang matandaan kahit di niya naunawaan, di ba? Yes, The ma'am. question and the answer. Pero, pag tinanong mo siya, ilang linggo meron sa isang taon, for example, they're going to use their sound mind na, yung intellect nila. Ngayon, pag sila'y nakagkaroon na ng pang-unawa ng mga tanong na kailangan ng talino ng pagsagot, nag-start yan, I think, ng mga 7 years old, 8 years old, ganyan, hindi pa sila obligadong mag-fasting. Sino ang may obligasyon? Ang parents, obligado na ang gabayan ang kanilang mga anak na kahit bata pa, ay gabayan na nila ito na matrain na mag-fasting. But the children, if they cannot bear it, if they decided to, if they feel hungry and they eat, hindi pa sila magkakasala. Okay? ma'am. Yes, Gina-guide lang ng mga parents na ang mga bata ay matutong mag-fasting. Okay? Okay, Pag ma'am. sila'y hindi healthy, pag sila'y sickly, they don't need to force the children to fast because it's not obligation for them yet. Okay? Okay, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so nasabi niyo po na during Ramadan, bawal po gumawa, magsalita ng nakakasakit sa kapwa-tao o gumawa ng anuman. So, may mga, is there any, at meron po ba, masasabi po ba natin na limitado po yung krimen sa mga Muslim community during Ramadan? Dapat. Hindi actually ang krimen ay always haram and not allowed to Muslim, Ramadan or not Ramadan. What I'm saying is when they do it in Ramadan time, the sin will be bigger. The punishment will be more. Alam mo 'yon, mas malaki ang parusa at ang timbang ng kasalanan pag ginawa ang isang masama, anuman yun, during Ramadan time. Kasi ang Ramadan is not only fasting in food, fasting in all the bad usual character and behavior na ginagawa nila. They need to be patient, they have to control themselves, they have to fear Allah all the time, not only during Ramadan. Because sin is sin and crime is crime. It has to be avoided all the time in their lives, in our lives. Okay, ma'am, Okay. during Ramadan, during your fasting, may mga ano po ba? Do you consult your doctor? Baka may masamang idudulot sa health nyo, yung fasting. Meron po ba ganun sa inyo po? Actually, ang doctor is not any doctor, okay? Kung mayroong mga, yun nga, sinabi ko sa iyo, may severe sickness, okay, ang isang pasyente, at ang isang Muslim, at sinabi ng doktor na it will cause you death. Okay. For example, yung harm niya ay sobrang severe para sa kanya, kung ang doctor ay trustworthy, we don't just listen or believe into any just doctor. We have to be consulting the doctor who has the knowledge in Islam as well, who are Muslims, who can give us the judgment that is fair at hindi kami magkakasala. It's not because sumakit lang ang ulo mo at sumakit ang sikmura mo dahil nagugutom, hindi sanay magutom, hindi na magfa-fasting o i-break na ang kanyang fasting. Di ba? Hindi. We need to be patient. We need to be, and you know what? Kung ang isang tao ay mayroong sickness, whatever sickness na hindi naman masyadong severe at hindi naman pwedeng maging cause of death ng isang Muslim, ang patience nila sa pagfa-fasting with intention to be treated, na siya ay gumaling, na siya ay mag-heal sa kanyang mga sickness, it's not impossible. It could happen because of sincerity of doing the obligatory fasting in the year. Maaari during Ramadan, maaaring ang taong ito na Muslim ay instead na lumala ang karamdaman, maaari pa siyang gumaling. Okay. Reliance to God ang importante sa amin. We Okay, have okay. to rely on what Allah ordered us to do, and we have to submit ourselves
and full reliance to God. And God is the one who will give us good health. Okay? Okay. Ma'am, And wellness. Yun po ba yung pag-observe po ng Ramadan, is there may pagkakaiba po ba yung pag-observe ng lalaki at babaeng Muslim sa Ramadan? Ma'am, No, pare-pareho lang. Pareho, okay. Lahat ang rule ng fasting ay para sa lahat. Para sa lahat ng mga Muslim. Okay. Ang way ng pagfa-fasting are the same. Okay? Pero ang most of the Muslims na lalaki, they have some very really rewardable deeds na magagawa, like what we call it Tarawih, yung prayer sa night, okay? After ng last prayer ng Isha prayer namin in the night, they can do the more prayer sunnah, and for the woman as well. It's not only for men. Okay? It's not only for men. Anyway, it's not an obligation. It is an act that we follow our beloved Prophet Muhammad, the last messenger of God. To follow his actions is very rewardable for us if we have the intention to do it for the sake of God. And everyone who fasts every night, every time na nagdumating na ang sunset, okay, they can start the intention to fast the next day. There has to be a fasting intention. It is not just not eating, you know. Hindi lang yung hindi ka kakain pagka-araw, but we need to observe, you know, anong tawag dito, all the things that can bring us good deeds, good reward from God. So every night, we need to have the intention to fast the next day, the first day, the second day, the third day, until the end of the month. Okay? So yan po, yung fasting po is Pasok. will last for 1 month. 1 month po yung fasting, 1 month. Yes, it is the whole month. You know, the month in Islam, ang buwan namin in Islam is not like the regular months of solar months. We call it lunar months. So ito yung sinasabi na we have 29 days in every month and only 30 days in every month. And the months change, considered to be having a new month if you see a new moon. If you see the month, there is a sign of a new moon, maliit na buwan, di ba? Parang C, letter C. Yun ay sign na ang aming fina-follow sa month namin ay by the coming of the new moon every month. So we have only 29 days in the month and 30 days. We don't have 28 and 31 days in a month. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Nung po tayo nag-uusap off the air, parang natanong ko po sa ito po personally. Di ba po, dati po kayong Kristiyano? Oo, dati akong Catholic. Okay. So, from your conversion, ano po yung nakikita niyong parang bentahe na kayo na po ngayon ay isang Muslim, especially Islamic lecturer po kayo, from Christianism, naging Muslim po kayo, Ma'am Haja Mariam Arceo, ma'am? Yeah, yes. Yeah, malaking, oh my God, you cannot really compare to anything ang pagiging Muslim. Okay? Kasi pag naging Muslim ang isang tao, from being a non-Muslim, na ako talaga'y nag-search ng belief, because nung ako'y bata pa, nung ako'y siguro 10 years old, kailan ba tayo tinatawag na nag-first communion? Di ba? Sa Christianity, yung Catholic. So yung time na yon na sinasabi daw ng pare, when I was in line with with yung communion na yon, nung sinabi ng pare na ito ay katawan ni Kristo, which is bread naman yon, at dugo ni Kristo, at yun naman ay alak, di ba? So in that time, really, in my sound intellect as a young girl, hindi ko matanggap. Sabi ko, bakit kakainin ang Diyos? Wal'iyadu billah. Because they told us that Jesus is Lord. And they said this is blood of Christ and this is body of Christ. So I said, why we are eating the body of what they call him God or Lord or Son of God? Which is very unjust. I mean, after understanding, since that time, hindi na talaga ako naging komportable. I always feel like, it's not, I'm in the wrong path. And then habang lumalaki ako,
ewan ko, kasi siyempre bata pa ako noon, I didn't do anything. I don't know what is the truth, but I was confused. Nung lumalaki ako, nag-try akong nag-search. So I was trying to join, not exactly joining, not as a part of them, but I tried to go and see what every so-called religion were doing. It doesn't convince me that this is a real worship. Until the time na napunta ako ng Quiapo, may anak na ako noong dalawa ha, napunta ako ng Quiapo and I heard the adhan. Yung Allahu Akbar, ay sabi ko, ano bang ibig sabihin nun? At that time, I was outside, I was close to the mosque ng Quiapo, and I saw some, they call it born again, sit in the way, yun nasa road pa, and they were doing some singing and some like preaching. And then I was listening, it was coming sunset, lumulubog na yung araw, medyo umaambon. Narinig ko yung Allahu Akbar the first time. Sabi ko, ano kaya yun? Then I went back home kasi mayroon kaming paupahan doon na ang mga borders namin, puro Muslim. And then itong mga Muslim na ito, tinanong ko yung isa. Sabi ko, anong ibig sabihin nun? Ano yung sinisigaw? Ang sabi niya, ate, God is the greatest. God is the greatest. This is the way he said. Sabi ko, ay, sino ba ang God nyo? Allah. Sino ang Allah? God. Yun lang. He cannot explain to me. So it took me long years before I really understand. And then I asked one girl na Muslim to bring me in the mosque. Nung mag-enter kami ng mosque, nakita ko yung mga babae nagdarasal, very quiet, na lahat walang nag-uusap, walang nakalabas ang any part of the body, only face and hand. Then I love it. I was amazed with that. And I said, this is maybe the real religion, the true worship. I was looking for the men where they are sitting. They were not with the woman. So I was really happy and I said, this is the true religion. But no one had explained to me. I tried to find a book where I can read the prayer and I pray by myself, subhanallah. After 10 years of that, I was willed by God, by Allah, to be in United Arab Emirates, and I get more understanding there. Okay, in the few months, I already understand Islam, and I found out my prayer is wrong. And of course, my fasting is also wrong. And I was not covered yet because I don't know the reason why we need to cover ourselves. And then alhamdulillah, in that time, maybe less than a year, my husband was in Saudi Arabia. I became Muslim, truly. At that time, I have the understanding. And then I called my husband in Saudi Arabia, where he was working for 13 years, and he became Muslim on the phone. So I told him, come and marry me again, because the woman Muslim cannot be married to any non-Muslim man. The man can marry the non-Muslim lady, the girl, the woman. But the woman is not allowed at all to be married to a man who is not a Muslim. So the moment I understand that the moment I became a Muslim, as a rule, our marriage is already invalidated. We're not husband and wife anymore, though we have 2 children. So I told him, come and visit me. Then he came to UAE very fast. His company helped him to be able to visit me in UAE. And mashallah, we got married. And in 3 days when he was there, he's supposed to go back to Saudi Arabia. But mashallah, the blessing, the great mercy and blessing of God, alhamdulillahi rabbil alamin, pinagkalooban siyang makakita ng trabaho na siguro 10 doble ng kanyang salary sa Saudi Arabia, sa UAE, sa National Petroleum Company. It was a great blessing from God. So he became more, he has the strong faith. He became having a strong faith to God because of the blessings that he received. And so he stayed with me and we lived together. We got 2 children after that again, Ahmad and Sarah. They are now 29 and 30 years old, alhamdulillahi rabbil alamin, and they were originally Muslims. But my
two children before Islam. The moment they come to UAE, they already also became Muslim, and my whole family. And because my husband was blessed to have a good salary, I told him, please, let me work for he worked for this dunya, for this world of what we need. He will be working for us, and let me be free to work for our hereafter. So since that time, I started to study more about Islam, and at the same time, slowly I learned how to preach, how to spread Islam. And we brought our family, the whole family. We have more than 50 members of my family, my mother, my father, my brothers, my sister, my in-laws, and everyone in the side of my husband. I brought them. We were blessed to be able to bring them in the UAE, and most of them are still there. My eldest daughter is still there, but my other children were with me, but they are leaving also the country, going to another country, inshallah. But all of them became Muslim. Min fadlillahi ta'ala, by the mercy and blessing of Allah. When you rely on God and you sincerely believe without a doubt, believing that God has no partner in his godhood, he is the only God. He has no, God said in the Holy Quran, he said, la sharika lahu fil uluhiyya. Okay, wa'afillahi shak. There is no doubt that there is God, and he has no partner in his godhood. Okay. God is impossible to be more than one, Robert. Yes, ma'am. It is impossible. In an office that has two bosses, I don't think the office will work with two bosses with the same position who will order the people of different job that they will do at the same time. It is impossible. But to have this big wide world that God created, it is impossible to have more than one God. Okay. And God is the one who created everyone or everything. Can you see the trees growing without any planting it? Can you see the air? Can you feel the air? You don't see the air, but you can feel. But you will not doubt there is an air, because without the air, you will not be breathing. So who is the greatest one who has the power to bring all these things into existence? Our lives. Okay, having all the parts of our body. The first human being that God created is Adam. And it's coming from what? From soil, different color and different kind of soil. That's why we have different color as well. May maitim, may maputi, may gray, may yellow color tayo as human being, because it came from the body of Adam that has been mixed with different color and the kind of soil that was built in the body of Adam. And God created on him body and soul as human. Okay. And the one who has the power to create is God. When you say Allah, it's an Arabic name of God. You can say Lord, you can say God, you can say Panginoon, you can say Diyos, or in any language, as long as it has the same meaning. The only honor of the perfect name is the Creator. When we say Allah, it's an Arabic name of God, and its meaning in Arabic as well is Al-Khaliq, and Al-Khaliq meaning in English is the Creator. Okay, The Creator is the one who has the power to create. And creating is the power to bring something from the state of non-existence into the state of existence. Dati wala, nilikha ng Diyos, nagkaroon. So, who among the so-called God of many so-called religion is creating? Most of them, and all of them you can say, were only created. How can they be worshipped? How can they be God? Yes, ma'am. So Okay, ma'am. everyone Yes, has ma'am. to wake up. Okay po. Maraming Okay. salamat po, ma'am, sa binigay niyo pong pagkakataon Okay. na kayo po yung makapanayan po namin. Thank you po, ma'am. Okay. Haja Maria Maraming Arceo. salamat din. Okay, Maraming thank you. salamat. Okay po, thank you. Thank you so much. Bye. Okay, so DJ, okay. Ang sublita ito po para kanya adupay nga damdamag, kalpasan di gito. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kada iti patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, i-congratulate to Apo, di winners para di second weekly draw ti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Dito nakalista Apo, iso dito nagasat nga nangabak sa ngapulo Apo, dito nangabak ini cash prizes nga 200 pesos. Then first prize, second prize, and third prize imported goods gagiyem kayong kabsat. Kasano ti mga bak? Iti dito nga papromo Apo ti Blue House Beach Resort. Awan sa baling aramidin nyo, mapanlay nga po agakupar, agupa, karitay cottages, nalalawan, nadadalos nga cottages Apo ti biyang ti Blue House Beach Resort. Insigida, may isa nga cottage Apo, instant nga ada iti Blue House t-shirt nga may paay ka na kayo, plus raffle ticket nga mabali na mangitunda Apo ti panangabak yo kada iti dadakkel pa premyo. Digiti weekly draw prices tayo, talo Apo kung nakitatayen, digiti mga bak iti imported goods, ken adda talo nga mga bak ay sa pulo ang mga bak iti sag 200 pesos no makita yo Apo iti screen deti ticket nga maibunong kada kayo. No sa pulo kayo nagkukuyog, saggagay sa kayo, adda amin ticket yo. So adda amin chance sayo Apo nga mga bak kada iti kakadakkel pa premyo. Deti mid promo draw. Into no kating anti-promo gagayim kay kabsat. Adda mga baka po iti 5,000 pesos kas first prize. Adda pa mga baka po iti 3,000 pesos kas second prize ken 1,000 pesos para iti third prize. Ken adupay nga consolation prizes. Padaanan pa yapo ti panangayuswat ti Blue House Beach Resort kada iti paayayam nga pangabakan nyo kada iti kakadakkel pa premyo. Iti grand draw, dito yan, gagiyim kabsat. 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken kastamit en third prize, 5,000 pesos gagiyim ken kabsat. Ken adupay nga consolation prizes. Ulitek, amin Apo nga mapan agakupar, agupa ka diti cottages ti Blue House Beach Resort. Maikan kayo Apo ti dakkel nga chance nga mga bak ka diti nga kakadakkel pa premyo. Manipod ka na Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukela Pamilyada nga agtagi ko iti Blue House Beach Resort. So no plano Apo ti mapan,
ag picnic, ag didigo si J. Baybay, di na Barangay 37, Kalayab, Lawag City, diretso, iti Blue House Beach Resort, gaputa, at daan kayo, may kan kayo apo ti tsansa, nga mga bakarira kakadakila pa premyo, iti the Blue House Beach Resort, promo bonanza. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy ti programa ti damdamag ni Berto gagayem ken kakabsat ada diti apo damag nga ada grupo digiti mangisursuro nga gutgutiguten na ti Department of Education nga mang-hire ti agarup 30,000 nga mangisursuro iti kada tawen para iti sumaruno nga 5 atawen. So 30,000 for every year gagayem kay kabsat so that is 150,000 after 5 years nga i-hire ti Department of Education. Dati ketap no masungbatan ti panagkurkurang dati pampubliko ken pribado nga mangisursuro dito pagilyan Pilipinas. No, lagipen tayo apo, inlawlawag ni Vice President ken Education Secretary Sara Duterte nga plano ti ahensya ti mangala iti mangisursuro iti kada tawen. Iti metbiyang ti Alliance of Concerned Teachers deti gagayem kay kabsat kinunada nga mabalin nga makisayan ti class size ti 35 nga agad-adal iti kada mangisursuro nga agresulta apo ti pannakapasayat ti kalidad ti edukasyon gagayem ken kaamsat DJ ti ano da sigon ken ni Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir Ketua kasapulan nga makaala iti 25,000 nga baro nga mangisursuro iti tawen kada tawen aging gana apo iti 2028 gigiyem kamsat kunana nga adda ti sumurok kumurang nga 14 billion nga pagkasapulan tapno maala apo iti 30,000 nga mangisursuro iti kada tawen base ti datos ti Department of Budget and Management. Ayan yung po yung problema. Kaya paano po tugunan? Kasano nga sungbatan ti gobyerno apo ti panang-hire ti 150,000 teachers gagayem kay kabsat iti uneg ti 5 atawen. First year 30, second year another 30. Aging gana iti maikalima nga tawen gagayem ken kakabsat. So digiti apo digitay wagas orisyak masadadang nga pa-check nga ngumato ti kalidad ti edukasyon apo no masungbatan apo ti kinakurang dagiti mangisursuro together with classrooms deti akma suited nga classrooms gigiyem kay kamsat di ba idi adapay digiti gaputa umadu apo digiti agad-adal adapay digiti mapanagklase ta sirok tamangga kaslay di tiyempo ni Rizal nga mang lecture apo di sirok ti mangga gigiyem kay kamsat so deti siguro ti sungbat gigiyem ken masapul apo nga maipaganitget may pasagipsep kadagiti mangisursuro DJ kinapateg apo ti oras nga
panangisuro. Anya dete malpas ta flag raising ceremony ket agtutungtong damam kada sir ijay flagpole sumrekton digiti agad-adal wenno saan awan samet ket di kada gituyen maki di ba awan met makikita nga digiti mamaestra ket ada tugot-tugot na nga korni kada tugot-tugot na nga marbik tapno ilako na wenno saan ket ada digiti cosmetic products wenno panties bra kada dami namin digihim kamsat awan samet ket dito kasdayen kasi may ipariten apo wenno saan nete anak na agadal ijay agbasa ijay no imay ni anak na ijay kwarto ni ma'am isut ubranan nga pakanen pag meriendaan no ka bebean na te klase nan gagayip kay kakabsat di ba dati kita kakasjay iso nga dapat siguro apo nga agbalin met nga anes di kita mangisursuro tauray mangkit di gaburam ti minilyon nga maestra ta ba nagduduma nga pagadalan no hamet nga anes di kita mangisursuro pera de los buenos gagayim kay kakabsat nga adu pela ti makikita tayo nga kasjay aglugan da diri jeep mapandagayang makideya maki di ba ano tikas jay I'm sorry but para kanyak kanununga ka po detoy nga ada pwede kita mangi suggest nga dapat ada teacher's aid kunada kasla nursing aid kuma nga katulungan na po nga mga gagiyim kabsat kasi no daduma tay kung kunak nga rodin hindi pila dakti radyo apo dito ti kon observation kon no birthday ni mayor madugot-igot di kita mestra mapandakantaan ni mayor tag birthday no saan adda pa no election isuda man ti mabugar no adda census isuda man ti mabugar ento no fiesta ti ili nagadung assignment ti mangisursuro isudat mangisurot sala kada adda amin gagiyim kay kamsat anda nga concentrated kadi may mesa ko mga trabaho nga panangisuro so nga no siya kamesa isut mapampanunot ko nga rason po reha anak ka mangisursuro ngem adun di kita nakain-inuman ko nga mangisursuro gagiyim kay kamsat nga talaga nga marigatan kami unay aglalo idi saan nga face to face ag problema dat kopon ban kada amin apo nga problema adu pwede kita mapundi din ta ag solicit da kano kada kita naduma-duma nga establishmento politikos or sino man po nga adaan iti mabalin nga idunar kakabsat king gigiyem so ikatentay ko mga minen di kita apo nga additional nga trabaho di iti mangisursuro isudat mapan agpabutos isudat agsensos isudat ti agipreparat programa no at the fiesta santo pelay di eskwela gagayim keng kakabsat nakadado apo nga celebraran da ada foundation anniversary ada Mr. Boy Scout Miss Girl Scout ano pa di daduma linggo ng wika lang ti linggo ng pera gagayim keng kakabsat programa ano saan ada di kita private entities mangiswat da kano apo ti pasalip ka di kita agad-adal o isunto man ti obra ni ni mangisursuron wenno saan ada rito sports activities competition awamet nga dapat ti mahayran nga train ka dakwada nga digitoy nga ubing nga mapamakisalip digitoy met lamang isursuro so kasano apo dublem triplem mapagkapatem tabagim pagkalimaem tapnon ti kasta maatendaram amin di kita gihim kay absat so dapat apo limitaran tay di kitan nga aktibidad ada quizbee ada amin mapandag titipon ni dibay nga pagadalan di kita nga rod saan nga magipartisiparen ano tubradan agpabanjing-banjing da taon nagtakwartudan man taon nagtaeskwelan dapat malimitaran di kita ag-concentrate tayo apo aglalo deti panakapasama ka apo ti pandemya dakkel ti pukaw di agad anal, especially mathematics ken science gigiyem kay amsat isut makita na kadakkelan nga pukaw apo di kita agad adal gapo iti deti panaka ipawil apo ti face to face classes idi ay napektaran na tayo apo ti COVID-19 so para kanyak okay no adda makauman ya pundo gagiyem kay amsat tapno mahayra na po ti agarot 30,000 nga mangisursuro iti kada tawen iti uneg ti 5 tawen base apo iti rumrumwar nga panangad-adal di opisyales especially DepEd Secretary Sara Duterte Vice Presidente ni Pagilian ng Pilipinas mabalin nga masungbatan ti kinababa
ti kalidad ti edukasyon ti pagilyan tayo nga Pilipinas no manayunan digiti mangisursuro. Aglalo kitanda digiti rumrumara po nga survey nga ad-ado digiti di makabasa ken di makasurat nga agad-adal kompara iti bilang digitay makasurat ken makabasa. Problema po iti nagduduma pagadalan dito gagayem iti intero a pagilyan nga Pilipinas gagayem kay kamsat so didakkel nga sa ludsod apo DBM Department of Budget and Management kunana sumurok kumurang 10 bilyon nga pesos ti pagkasapulan na po tapno mahayran ti 30,000 nga mangisursuro iti makatawen so from that 30,000 masapul nga adda pundo apo nga mailatang 14 billion pesos tapnon ti kasta mahayran digitoy ket masulbar apo ti problema iti nababa nga kalidad ti edukasyon ditoy pagilian. Okay, thank you very much kada gini sumaganad Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital at number 121 Zay Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat, Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, dito Barcelona, Pagilian, Espanya, ti Cherilyn's Crispy Chicharon, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valedor, kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valedor, Santa Maria, California, Estados Unidos, ken maraming salamat kay ni Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Awanin na po tinabati pa yung oras tayo dito, ingal daw, para di programa tayo damdamag ni Berto, dahil di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman, Maki Paulino Agustin, ibatimin, tinatalinaay nga malim ti Huwebes, agyaman kam, tingay panagdingeg, keningkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod tayo alumar idintero paginian ken uray di balasyo tao damdamag ni Berto pakaidasanan diri damag winupas pasamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagom diri umili damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag. Ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman nga nadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti kay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yu tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma
ibaybayag, kuno itantantan, ti kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, iti nagasat nga malim ti Huwebes, 23 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito ti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di pan nakaidanon, dito may ikatlon niya pan nakaibasa. Dito surat niya nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Ilyong Bueno Virgilio. Ngayon kasakwanan papagayam, ngayon tayo ituloy nga ibasa. Dito surat, bueno pakasaritaan, bueno napalabas ti biyag kinayat ni Ilyong Bueno Virgilio, agyaman tayo ganiti sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apoy ni Bagiyo, ket kayat yu ti agpakonsultar ti doktor. Mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance, manibot pa nakaplano, aging gana nga malpas di kayat yung patakder nga pasdek, asistiran na kayo ti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babay kin Honorable Telwin Tapawan, kami ni Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, na masarakan ti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technicians tapno ornusan da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much iti Cheryl's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cheryl's Crispy Chicharon, raman nga di muntupulos malipatan, pakiramanan di sa balipay nga lako da putahe. Cheryl's Crispy Chicharon, kukwakin at natunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador eri Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much ken Mr. Victorino Pasqua di Honolulu, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao eri Barcelona, Pagilian, Espanya.
Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po kanita nga ba kaditi second weekly draw ti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Talo po dito na nga ba iti imported goods first, second, and third prizes. Idintong ado sa nga pulo nga nangaba kuno nabunot ti tickets na nga nangaba ka po isag 200 pesos. Kasano ti aramiden tapno ti kasta makisali apo iti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Awan sa baling aramiden nyo mapanlay nga po agupa agukupar kaditay cottages ti Blue House Beach Resort dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. Tunggal may sa cottage nga maakupar insigida gagayem kay kabsat nga may paeng kayo iti maysa nga Blue House t-shirt plus raffle ticket gagayem kay kabsat para kada kay amin nga nagkukuyog no 20 kayo, 30 kayo, 10 kayo, 5 kayo saggagay sa kay apo nga ticket. Ije ticket isurat tinagan address kay kasama ten the phone number yo then DJ stab na lubot yo apo kadetay tambyulo nga naaramid ket may kanggay ti chance nga mga bak diti weekly draws tayo apo mga bak da iti diti mabunot nga tickets diti akin tickets mga bak apo iti imported canned goods manipod apo iti badlasyo tao and adapay sangapulo nga consolation prizes 200 pesos each. Dati mid promo draw gagayem kay kabsat adan to prices hapo nga pangabakan nyo iti 5,000 second prize 3,000 third prize ket 1,000 ken adupay nga consolation prizes plus pa premyo hapo kadili maangay nga paayayam babaen ti Blue House Beach Resort. Ti grand draw gagayem kay kabsat first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos ken sabsabali pa nga consolation prizes. Manipod po kadili agtagikoy di Blue House Beach Resort Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat ken ti Bubukel nga pamilya Buyat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! At tingaro din papagayam, ngayon tayo tuloy, ngay basa dito surat. Nga nakay palaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo Virgilio wenno Ilyong. Idita maaddaan kami ti duwa nga anak. Kini asawak nga Mirna, Manong Robert. Adadda nga nariknak tirigat. Saan met nga makatulong idi ti asawak, gaputa, isu ti agaywan. Lumakay met idin wenno agrakaya met ten ti bagi ni tatang. Ket masansanen nga saan nga mapansumrek. No kasta nga dati awat da nga trabaho kas karpintero. Dito'y nga nariknak ti rigat ti kasasaad mi ti biag. Nagbalin meten nga masansan, ti panagsinungbat mi ti asawak nga ni Mirna, gapo iti panagpulkok na iti kinakurang, ti maigasto wenno kwarta, para iti pan nakapadakkel, dagiti anak mi, kabsat ko. Saan? Uray no agunget akin bagi ti tricycle nga ipaspasadak. Uray no titulag mi ket alas 6 ti bigat aging gana ti alas 6 ti rabi. Iparabiik ti agpasada. Aging gana ti alas 9 ingana wenno alas 10 ti rabi manuko. Daytoy ket gapu iti panangkamat ko iti dakdakkel ko ma nga mabingay ko iti mapasada. Ngem kaskas dilatta nga saan na makaumanay. Ti agserbi wenno magastos para iti pamilya. Agingga Manong Robert nga dimteng ti maysa nga dinapakpakadaan na pagteng iti pamilyami. Inaona kabsa wenno inaona nga anak mi ani Mimi nagpositibo iti dengue virus. Damo atawin idi nga agwaras deta. Naintar ti adu nga katre iti uneg ti ospital, nga uray ti ali ti ospital, ket addan ti katre, gapu ti kaadu digiti naapektaran iti nasaong sakit. Dituyen kabsat nga makulkul manen ti panunot ko. Agsangsangit ti asawak nga ni Mirna nga mangkitkita iti nakaedda nga anak mi ti ospital. Ngano adda ti maited nga reseta, kang runaan na di panagkid daw ti dara, ket awan ti amumi nga pangalaan mi ti igatang mi. Wen manong ko, nupay kasta, nupay adday ti ospital, ti asawak ken ti anak ko, ket tin inaudi nga anak mi animinda, ay aywanan ti inak. Uray no kasano apuyat ko iti panakipagbantay ko iti ospital, sumalugak latta nga mapanagpasada, Manong Robert.
Maysa nga pangaldaw nga napanak si Marungkar di ospital nga ayan ti anak ko kay kastamit ten ta asawak. Birhilyo, adaman ng reseta ti doktor. Ken masapul man ti blood transfusion no panakaisalit ti dahay ti anak ka. Awan la ka di ti makasaritam ka di ti padam nga tricycle driver tapno may daglunar ti dara. Ken ka-type ti dara ti anak ta. Bayag ta makisarita ak. Makipagpakaasi ak iti asosasyon mi nga tricyclean. Di nga rod agas. Denintin mo ang kwarta nga duwagas o tinikalman kitawan man eh. Napaanak mit nagmerienda ta mabisbisina ko na eh. Makasangit ti asawa ka ni Mirna, Manong Robert. Dito'y kabsat nga kinarawak ti bulsak. Adda tinapasadaak. Nasurok at ang lugasuten tinapasadaak idideti nga manem. Nga no ar-arigem ket sa nagasot 50 a pisos pay laeng ti kukwak. Ngem sa anak pay nga nakagasolina. Batik kini Mirna winunyawag ko kini Mirna. Alaim na ito. Dito di pasadak maniko di taibigan. Nakasaksakit pa kit tinti ulok ga pwede puyat. Ken bandok ko ang pasada. Agan anus ta bakit? Agan anus ta kumahan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay karili cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagsubli iti sentro ti ili tapno agpasada, Manong Robert. Ngem dito'y kabsat nga kasla saan nga maikat iti panunot wenno lami na langa ti asawak nga agsangsangit nga mangibagbaga nga awanen ti kwarta. Panpanunutik pay no kasano nga mapasadaak ti 3 pisos pakairamanan ti gasolina nga iso ti bingay ti aking kukwa iti tricycle. Dito'y kabsat nga talaga nga inaramid ko ti amin. Amin nga amok nga ayan digiti pasaheros ket mapanak. Nga no dadduma ket kaguradak payen digiti padak nga tricycle drivers nga ibagada nga garamuga makunay iti pasaheros. Napanak iti pilaan mi ket ditoy nga nakipakaasi ak kadagiti padak nga agpaspasada.
Pangaasi man. Masapul ti anak ko ti dara. Masapul nga masalina naging gana into nabigat. Agpakaasyak man ka na kayo gagayem. Aglunar kayo man ti dara para iti anak ko nga biktima iti dengue. Sumagmamanumit kadakwada tinagwen. Edinto nga adda riti agkitket. Jak may kari, ilyong kasi amangan no agulawak no may katanak iti dara. Ano sa mun adig iti kakadwata nga mayat nga umay. O alaim dito yo, sa nga gaso ta pisos. Adda na yun ti, mabalin mo nga, igatang iti sidaen nyo nga agbantay iti ospital. Thank you. Thank you gayem. Malagana nakabsat ngem no panunutek ti panagkurang pa iti 2 pisos para iti pasadak. Tapno adaya punte iti aking kuko ti tricycle pakairamanan ti gasolina ti motorsiklo. Agpundilat ta ti isip ko wenno panunot ko. Agriribok wenno mariribukanak unay Manong Robert. Dita kabsat nga impasnek ko nga rod ti nagpasada. Ket idita addan makaumanay nga yapuntek nga pangsulnit ko itimbatik ken ni asawak nga ni Mirna. Napana kon nagyapunte ken nakipakpakaasi akmanen idagtagi ko iti tricycle nga alaek pay laeng tilugan gaputa pagluganak nga mapan iti ospital. Wen manong iti ospital idin ti pagpatpatnagak agsinublat kami ti asawak. No adda kiti baba nga magagidda wenno iturog ko iti tricycle mapangguntuman nen sublatan tapnon ti kasta isumit ti bumaba wenno saan ket idumog na latan iti katre nga ayan ti anak ko Manong Robert. Iti dadating ko ti ospital ditoy nga adda tinbaga kanyak ti asawa ka ni Mirna. Nakairmedyo ak ti kwarta ilyong. Sa din mo ti nagremedyo ang kitadda ka dito ospital. Enusar ko ti payphone di ta baba. Ti telepono nga mabayadan. Tinawagak ni Dani. Ni Dani. Api nga tinawagam. Wen na ta. Amok nga iso ti makatulong ka tata. Amok nga iso ti makaitid iti kantidad ka sa pulan ti anak ta. Inturturid kun ti nangibagakin ko ana. Oh, anya nga rin ti sumbat na. Kinunana nga, mangipatulog ka no iti kwarta. Mapantualan ti kasinsin na ti ta terminal. Ket tinto kasinsin na nga mismo ka no ti umay mangipan dito eh. Mapanagpawiti ta nga di ti terminal ti lugan nga umay dito eh. Lugar tayo. Nagsaya ate. Diyos tigmina no. Kayat na nga talaga ti tumulong. Imbaga na ka din no. Bueno imbagam ka din no man no ti bulodin no kwarta king kuana. Saan? Makaamukan basta tulungan na kami kung nagpakaasi akong tinilyo. Okay. Diyos ti agnina. Diyos ti agnina Diyos ko tanda tao nga mayat na tumulong ka na kami. Iti kasto nga sasaadin ti asawak. Data tinita na mitim ko, Manong Robert. Kasabay ti panang matmatmat ko, iti matmaturog ken nakasunda nga anak ko. Sana mabali na mangan ti anyaman nga, makan. Gasa emlaing ti bibig na, deta ti bilin ti doktor. Makitak nga nakakapkapsuten ni Mimi, nga anak mi ti day di agundaway, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Kasamanan niya ituloy tiyong ibasa dito surat ni Virgilio Inyong agyaman tayo dito sumaganad. Thank you very much iti Cherilin's Crispy Chichiron nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market babeng kada Mr. Henry Valledor kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Cherilin's Crispy Chichiron Raman nga di Montupulos, Kalipatan. Magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Thank you very much kay Mr. Victorino Pasqua iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan ti Balintawak Street, Lawag City at daan ka rin tinalaling nga aircon technicians tapno urnusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company. Amin nga construction assistance nga sa pulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti pa nakaipasdek, ti kaya tiyo patakder, asistiran na kayo ti TMT Construction Company. Hindi na yung kalintigan na presyo, babaen kini Honorable Telwin Tapawan. Happy birthday nga pala kini Apo Konsehal, Pastor Telwin Tapawan, Tita Marcos, Ilocos Norte. Many more birthdays to come, sir. More blessings. God bless. Kaya nagyaman tayo kini Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo ti Baguio, ket kayo ti agpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Maasya na kunay ti anak ko, adun ti imresan ti bagina, Manong Robert. Saan lang imres ti bagina, makitampay ti agas lagbet-tabet-tak abibig na. Agasem iti naspuden, ti nasursurok ngem do alawas nga kadana ti ospital. Saan pa nga nakaraman iti inapoy, wenno anyaman na makan gaputa may pare. Kabsat ko dito'y nga makalwaak, maasot unay ti asik iti anak ko. Agkarkarara ka, nganuwen ken mabalin, paglaingen ti apo ti nakakaasing anak ko. Kagiddan deta ti danag gapu ta adu idi digiti matmatay, gapu iti dengue, Manong Robert. Kabigatan na kabsat, nagawid akiti mismo abalay mi. Ta dito'y nga mapanak manin nagdigos ken kalpasan na ken mapanak manin ini pagpasadaan. Dita nga naabutak ti anak ko nga inaudi nga ni Minda. Agpagnapag na idi tinuar. Ket dita sumangpetak manong kastoy ti saludsud na nupay saan na pay unay idi nga mabalbalikas ti sa una. Damdamagin ti anak ko ti kabsat na nga ni Mimi, kastamit ten ti inada. Awan ti amok nga isumbat, kinunaklaeng nga dandanidan agawid, kinadantun ti kaayayam ti anak ko. Imay ni nanang iti ayan ko, ket kinunana ti kastoy. Among ka di nga iti rabi iket. Saan nga nagpakaturot ti ubing?
agsang sangit. Awagan na tinagan ni ina natin. Kastamit din ti kabsat na nga ni Mimi. Maasya na po ti anak mo Ilyong. Saan ka nila nga mabalin niya, sarungkar mo ti ospital. Tapno makita na ti inana. Kailiw nan sa una yung ti inana. Kasla makalwa ti inak. Nga mang diskribir wano mang ibaga kanyak ti pasama kiti rabii. Idi mismo abalhemi. Nanang saan mabalin. Iparit di kiti do doktor ka. Adda sumrek nga ubing iti ospital. So nga, pag-anusan niyo pumapaylay nga iwanan ti anak ko nga ni Minda. Uri siya planan ti kasla mawawanan ako niti namnama. Maasya na ko na yun iti anak ko. Nakakakaasim ti langana. Nakakututungin ti apo ko yung ni Mimi. Agsangit akon yung pinatipker na ti inak. Saan ka ganas ka na sumuko anak ko? Kasta ti biyag. Saan nga ipaay ti Diyos ti panlubok no di mo kabalinan? Aramidem ti amin na kabalinam tapno ti kasta. Malaksiwam ti panlubok. Ngem saan ka nga gar-aramid ti dakes tapno ti kasta sumbarim ti anyaman na pakarikutam. Agkararag tayo. Agkararag tayo nga iti saan na yung mabayag kit aglaingin ti anak mo. Balikas ti inak. Kasla makaawat unay idi ti anak ko nga ni Minda. Nga minket nagtal na nga mangkitkita ka na kami. Pagsinsinublatin na nga matmatan ni nanang, kastamit din kanya, Manong Robert. Kalpasan niya nakapangaldawa, kiti daydi nga aldaw, iti pangpanganak nga karinderya. Dito nga limlimitarak pa ikit din kabsat, ti kanek. Sa anak pa yan yung mga alay, iti karne nga sidak. No diket puro nateng tapno nalaklaka. Ken kastamit ten pamrayakon ti libre nga digo. Wen no sabaw nga ited ti pagpapanganan. Napanak manen iti ospital, kabsat ko. Dita nga nadatngak ti asawa ket kastoy ti balikas na. Ilyong, imayin impan di ti kasinsin ni Dani ti kwartang impatulod na. Kasta ka di. Manot impatulod na. Sa nga 5,000 a pisos tinted na. Nagdakkelen. Pangalaan tapit ti pangbaybayad ti iti daitano kas pagarigan. Nagamakak manong ko. Bayam tatawagak to nga, saan na tangaliplipiten? Saan na tangaliplipiten nga singiren? Sige, si kalat tangarudin ti makisarita king ko ana. Kasla mabaina ka makisarita king ko ana gaputa. Amumon ti napalabas ka tayo. Di ka madanagan. Makita met, nasayaat ni Dani. Idi atindar na iti bunyag ti anak tanga ni Mimi ket awamit king ko ana ti anyaman niya. Nasakit iti, saan ko nga panang pili keng kuanay di agkaribal kayo kanya. When you harod, mababay inak paikit di idita, iso paikit di ti naggasgastos para ka di iti mainom. E di pabunyagan ta ti anak tanga ni Mimi. Iso ti nakalagi bakta, nagdakkel tinted na nga regalo ken ni Mimi. Sinaggay sana ti dua nga ima ti anak takit. Sagsa nga 1,000 a pisos tinted na, so naka-ited ti 2,000 a pisos. Ala tawagam tong harud paket agyamang kaking kuana. Kaya nagpakpakaasi ka nga, saan na ta nga gulgulpya na singiren ni Dani. Nabang aranak basit manong ko gaputa, adda tinamnamain mi nga itagami a kwarta, no adda manen digiti reseta, no adda manen digiti mabali na mabayadan, kabsat ko. Dito'y manong nga, nagpanpaduno takmet no kasano nga mapataod ko ti kantidad, pare di pa nagbayad ko kini Dani. Tamangan no, agalagulgulpi nga agsingir. Dito'y manen nga nagkarkararagak nga sapay la kumata, maaddaanak met iti buenas. Maaddaanak iti kantidad, tapnon ti kasta,
adda isukat wenno ibayad ko, iti nautang wenno naalami ken ni Dani. Naglabas ti aldaw, Manu Robert. Kaasi ni Apo Dios kasla maimimbaga ni din ti anak ko. Kaputa, irikat damit tenti na isunda iti mismo ang iwat na. Ken mabalin ka nun nga mga angem, dagiti laeng nalulukneng amakan. Lugaw ken sabsabali pay, ti maipalubo sa kanila. Dito'y nga nakaangisak, iti nalukay. Nukit kitaik ti anak ko ken kasarsaritak. Maragragsakan na. Oh, kumusta ti marikrik na? Mabisinak lang tang. Kasla kayat ko ti mga niti ado. Saan na mabalin anak ko? Bilin ti doktor nga saan kapaylae nga mangipapauneg iti ado unay amangan ta magulpet ti buksik mo. Ken amangan ta magasgas na iti bagbagis mo. Ken adda ti maaramid nga kunada nga internal bleeding. So agan anos kapaylae. Tayo no palubusan na ka nga mga ti ado ti doktor, mga kanto ti ado. Aglalo no dati ito ni Jebalay. Ibagak to ken ni tatang ta, tumiliw to iti manok ta. Agpartin to ken isuntot si datayo. Agpalaing ka, kinong ko na. Umisem ti anak ko, Manong Robert. Anya nga rupit mabisinak met ya talaga. Or-orayag ti may damanin ibalon ti hospital. Nakabaybayag damit tatang. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
palubusin ti doktor, iti anak ko nga ni Mimi nga rumwari ti ospital. Ngem di tamanen kabsat nga si Mabat ni Parikot. Ngamin dakkel ti mabayadan iti lasod, ti 40 ket 3 nga aldaw, nga kaadda ti anak ko iti uneg ti ospital. Wen manong, dakkel nga nakatulong timpaay nga tulong wenno kwarta ni Dani. Iti panaglaing ti anak ko gaputa, nasubaybayan ken nagatang di iti kasapulan na nga agas. Mano amin ti bayadan tayo. Dakkel. Nasurok nga 50,000 a pisos. Diyos ko, pangalaan tayo ti dayta. Diyan ka muna sa dino ti pangalaan tayo ti dayta. Napana kong nagpakaasi ka rin ti opisina ti gobyerno nga adda di ospital. Nakisayan met basiten ngem adupay la deti nabati. Kasano nga ro din. Sa dino rin ti pangalaan ta tapno ti kasta mairwarta ti anak ta. Amumit nga awan ti urnong ta bakit? Awan sa bali nga pa. Maramidik no. Di tumawag ak maninakin ni Dani. Paring numangted. Sige nga ron, makaamo ka na makisarita king ko ana. Ore, da kayo met ti agsarsarita ini. Nangitid titim mo na. Awang ka di nga pulusin tinabati ti 15,000 yented na ini. At dapay nga dudud 2,000. Ag sa sarunumit nga miniti ti pagatang da nga agas ket kasda mamati ak nga iso ti nakatulong unay ti panakaitin ti umiso nga agas iti anak ta. Uwen nga ron. Sige, mapamungarod tawagan ni Dani no. Kaya't na ti mangipaipay ti tulong kadata. Kinunak, binantayak ti anak ko ket napan iti mabayadan na telepono iti babati ospital ti asawa. Tapno tawagan na ni Dani, Manong Roberta. Madamdama pa'y kabsat, adnan ti asawak. Nakasaritam ka din ni Dani. Mirna, wen, anya ti kunana? Magagara na kamang damag. Mang paaramid talata ka nun ti promissory note. Ta, ipatulod na ito no. Rabi iti kwarta sa tanto may bayadan. Ngem ti problema kita no sino ti alain ta nga garantor. Ngamin ket masapul ti garantor. Ta iso ti masingir no saan ta ang mabayadan. Awamet nga ron amamok ti ospital. Asino ka no ti mabalin ea. Ore sino ore agtuturay wenno. Asino nga mabalin. Kasta ti kunada iti billing section. Bayam ta, mapangko kasarita ti advisor ti grupo mi nga konsehal ti ili. Baring kayat na ti manggarantor ka data. Ure ta, agmalimit lang no. May tumit na mabayadan no ipawit ni Dani ti kwarta. Mapangkakarutin ta mapamukasarita. Isulaing yun ti talinggawid ti sa panakayawid di Mimi. Ti panakaaramid ti promissory note ngem adda ti agbali na garantor Virgilio. Insigida nga pimanawa iti ospital ket napanak nagpakaasi ti konsehal ti ili nga isu ti panaka-advisor ti grupo mi at tricyclean Manong Robert. Kaasi niya po Diyos, kabsat ko, napawen ko ti advisor, wen opisyal ti ili, nga nagpakaasyak nga agbali na garantor. Ngem pinagkarinak nga naske na mabayadan, nga mingket isot singirin ti ospital, nukas pagarigan. Nagkariak met gaputa, panpandagak lattati, saritaan damirna, ken ni Dani nga tinawagan na Manong Robert. Nayawid mi nga rod ti anak ko iti balay, ket dakkel launay nga nagyamanak iti Dios. No pay kasla kamila imusok iti babut ti dagom. Iti panakayawid ti anak ko nga nagsakit.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kalikagong mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas pa iti aldaw, nagyamama na kiti Diyos, iti pan nakalasat, ti anak ko iti peligro, iti pan nagsakit naman o Robert. Agingga nga iti may sa amalem, nasapa kidi nga simmangpet nga napan nagpasada ta medyo adu ti napasadaan. Iso nga insapsapa kon gaputa, kayat ko nga kadanggay digiti anak ko amangan. Wenno, makaayayamida, kapsa. Nasdaawa kidi sumunga da kiti arubayan ti pagteengan me. Adda nakaparkingan nangina a kotse, Manong Robert. Wen kabsat, damo ka makita detoy. Isu nga, batik ti tricycle iti likod ti nakaparada a kotse ta saan ka makastrek. Ket nagnag na ako niya masidag iti balay. Anya na pan nakakigdut ko idi makadano na kiti pan nakasalas ti balay me. Ngamin ket agsasango ti dagiti dua nga anak ko nga damimi ken ni Minda ti asawa ka ni Mirna ken ni Dani ken adda ti isang sangwenda nga fried chicken nga nagatang iti maysa nga fast food chain. Oh, kumpad, adda kamit gayam. Kaano bit sanpet mo? Si Mang Peta kita ibigat na sapat i-breaking ko dita nagatang ko nga kotse so nga pakastoy ko na tapno dir-diretson ti break in. Kasta ayan, kumpad, amangan no, singirin na kami iti
Naalam yung kantidad, gabi pa nagsakit ti anak mi. Saan? Saan, kumpadre? Saan ni iso tirantak? Mailiwa ka makakita ka na kayo, aglalo iti nagsakit nga anak ko iti bunya. So nga, imayak. Saan nga dito ti kong panunutin? O sige, may kakindita makadanggay ta, dagiti agiinam nga, mga ni dito ginatang ko, dita paskutche. Umaykan. Bueno, kamangkit di agdigos si kailyong ta agpuyog taman. Ilogang kaman ni dideta kotse. Amok nga, ado digiti amok nga pagpalpalailangan iti rabii. Dagiti night spots nga kunada. Adumit din dito yung probinsya tayo ti kasta. Sana ya? Ado na kumpada ngem saan nakamakmapan. Ado ti amok, ado digiti may tultulnog ko. Aglalo no dito medyo marabiyanak nagpasada. Sa din no ti kapintasan. I-treat ka man, di puro problema nga kasko na ni Mirna ti araramidem when no pampanunutin. Mapangkukuyugan Mirna ni Dani. Agpasyar kami kano. Mapang kami kano kadagiti balay pagliwliwa ang bakit. Di ka madanagan. Sikakit sikalaing ti bakit mo. Kinitanak ni Mirna ngem imisem, Manong Robert. Dito nga nakitak pa iti panaginisem da Mirna ken ni Dani. Wen kabsat. Kasla buybuyu wen no abuyan ni Mirna. Ni Dani nga mangawis kanyak. Mabalin kinunkunak iti panunot ko nga kayat met ti asawak nga makaiwaksi ak iti sikor gapo iti kinarigat ti biyak, Manong Robert. Nagkuyog kami nga rod ni Dani nga naglugan iti baro a kutsena. Anyan kabsat nga naglinis. Anyan niya naglamiis iti uneg na. Wen, Manong Robert, Jack, libaken nga kasla agdadamo ako nga aglugan iti kutseno pay adamit tendi iti mununan nya panaglugan ko iti kastoy alugan. Ngem nabayagin na panawin nga maulit manen. Nagpintas to'y kutsem kumpat. Talaga nga nakaaabang ka. Nagasat ka, kumpadre Dani. Sikati, nakapudno iti biyag saan nakas kanyak. Saan niya kas kanyak nga. Aging gana ita, manipod pa idikit. Puro rigat, kumpadre. Inpan ko nga rod ti kumpadre nga ni Dani iti maysa nga sikat nya paggiinuman. Maysa nga daan iti live band, Manong Robert. When dita nga kalpasan ti panagperform ti muna grupo ket inayaban na ti duha kadagiti singers ket kina-table mi ina. Inabuyan nak ni Dani nga aramidek ti kasti aramiden na iti kapartner na. Ti mangpet-pet-pet iti ima na nga pasaray arakupen ken angwen na ti pingping na. Ngem kasla maamakak iti dedi nga gundaway. Ngem iti agyingyingen ti espiritu ti serbesa wenno arak, Manong Robert. Di tamit ten nga idugal-dugal kun ti bibig ko iti pingping ti kumakanta nga katebul ko kabsata. Manong Robert, kasla awan ti parikot. Iti kaadami ken ni Dani iti nasao nga paggiinuman. Wen kabsat ko, dito'y nga nariknak ti pannakigayem wenno husto nga pannakikumpadri keng kuana. Gapu tay suna amin ti nagsungbat iti gastos wenno sagot na amin ti gastos. Kalpasan ti panaginummi, Manong Robert, pinaypan namanen iti maysa nga panganan. Dito'y nga nagkalkaldo kami wenno nangan kami manen. Ket idita itulnog na kun iti balay may nga rod linukatan ni Mirna nga asawak ti Ridaw. Sige Mirna, mapana kong medyo nariknak metten ti inom ko. Napipiyakin ni lakay mo ilyong ta sa anunay nga iminom.
San na unay nga matilmon ti serbesa. Nagbalin nga minen nga iso ti recreation ko ti uminom iti kaadda iti Manila tawon met ti ububra. So nga nasanay kun ti uminom iti beer. O sige. Into no bigat manen, umayak to manen pumasyar. Mang kita ka manggit di ilyong iti native manok. Mang paparti ka man into no bigat ta agsasango tayo nga mang rabi iti balayo. Sapsapaem ti agawid para di pa nagpasadam. When gayam, alayam dito 1,000 pesos. Para king ka dito ilyong. No basit ti mapasadaam, gaputa. Masapak ang agawid, iyagunar munton ti daduma. Kwartam tumet ti daduma. When? Inawat ko manong Robert ti 1,000 a pisos. Dito'y nga umis-isem ti asawak. Agingga nga inulit ni Dani ti nagpakada. O mapahanakon, Mirna. Dani, Ilyong, mapahanakon Ento nubigat. Dete man agitlog a manok please. Kinunana ket bulon na niya na panlimugan iti kotse na. Iri kaadami ti kwarto kiti asawak. Nakaturog idin digiti duwang anak ko. Naggasat ni Dani niya. Kinunana niya Mirna kanya. Wen garud. Kaslala saan niya agbalin nga kasta. Buenas na ti pan nakaasawa ti kabsat na iti maysa nga foreigner. Isuda ti nangipuunan kay kuana. Ita dapay yung kutse na. Amangan ta. Agbababawi ka gaputa siyak ti inaklon mo idi agkaribal kami ken ka. Saan ket di nga iso? No iso kumati na pilim sigurado. Nairaman ka nga. Pimintas ti biyag na. Dua kay kumaita siguro nga mangbantay ti dakkel nga apartment ti kabsat na di Manila. Papagayam sa tayo pilay nga may lipas nga ibasa deti surat. Medyo atidog deti surat ni pagayam tayo ilyong. Anya ti pagtungpalan ti panagpapagayam da kadadani. Ni Dani alalaki a kinaribal na iti asawa na nga ni Mirna. Anyamit ti agbali na sumbat ni Mirna kenkwana. Iti data nga saludsud na nga no iso kumati pinili ni Mirna ni Dani ket mabalin nga nairaman nga simmaya at itibiyag na. Awisin da kayo papagayam nga kadanggay minto manen ito nubigat. Pari ni pan nakaituloy ang maibasa ti surat ni pagayam tayo ilyong. Iti programa tayo tinapalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatali na ay nga malim ti Huwebes tayo amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas.